Yr eitem nesaf yw'r wampyr yma. O mam bach yw e werth yr hype. Helo fy mhoptiwyr annwyl a chroeso nôl I fideo arall. Nawr, os ych chi'n fans go iawn o PopT, mi fyddwch chi wedi wneud y canlynol. Ond, os ych chi'n wilwyr newydd, cofiwch I Tanysgrifio, I hoffi'r fideo ac I wasgu'r gloch bach y notification fel bod chi'n gwybod bob tro mae PopT yn rhoi fideo newydd sbon lan. Alright? Good thing. Oh, sorry, chi di dal fi, o'n I just yn scroll trwy TikTok. Actually, mae hwnna'n dweud syniad I fi. Helo, cynhyrchiad PopT? Ie, do, fi di hala'r links I chi. Ie, allwch chi ordro'r rheina I fi er mwyn I fi gael trial nhw mas a gweithio'r gwylwyr os bod nhw werth trial neu byd o. Brilliant. Diolch yn fawr I chi. Diolch. Dyna. Nawr, sa'n siŵr os bod chi fel fi, ond bob tro fi'n scrollo trwy'r hen TikTok ma, mae'r holl ads ma'n popo fyny, a fi wastad I meddwl, oeddi'r pethau yna yn legit? Felly, mae PopT di danfon cwpl o eitemau I fi, a fi mynd I weld os bod yr eitemau yma really werth yr hype. Yr eitem gyntaf nes I drial oedd y Tanologist Face and Body Drops yma. Nawr, rhybydd bach I chi, cyn I chi drial unrhyw beth ar eich gwyneb, newch yn siŵr bod chi'n gwneud patch test, tu ôl i'r glist, 24 awr cyn I chi ddefnyddio fe, jyst rhag gofyn bod gyda chi unrhyw alergedd neu bod chi'n cael unrhyw reaction i'r cynnyrch yma. Felly, oedden nhw'n argymell I ychwanegu dim mwy na 12 drop i'ch hoff moisturiser. Oedd e'n teimlo'n neis I roed arno, oedd e'n teimlo'n sticky, mae arogl neis arno fe hefyd, so mae'n bach fel biscuits. A nes I aros 24 awr arall I gael y canlyniad llawn. Dyma siwt mae'n gwyneb I'n edrych ar ôl y 24 awr. Fi'n gweld bach o wahaniaeth, ond dim lot. Ond falle, os ych chi eisiau'r edrychiad naturiol na, mae hwn yn gynnyrch rili neis I ddefnyddio. Allan o 5, mae hwn yn cael 3 gyda fi. Iawn, yr eitem nesaf yw'r wampyr yma. Y cereal dispenser yma. Nawr, os bod cegin bach dych chi, fel sydd gyda fi, dyw hwn jyst ddim yn mynd I weithio. Na. Ond, joies I? Ges I sport yn defnyddio fe? Nawr, practicality-wise, 1 allan o 5. Ond sport-wise, 5 allan o 5. Felly, mae hwnna yn dod ar sgôr I 3 allan o 5. Allai ddychmygu bod hwn yn lot o sport, se chi yn cael cwbl o ffrindiau draw, bod nhw'n aros drosodd, cael brecwast yn y bore, cereal dispenser. Ond, pan ti'n 24, falle ddim. So 3 allan o 5. Ddim yn practical o gwbl, mynd a lot o le. Yr eitem nesaf nes I drial oedd y brwsys silicone yma. Fi'n ti'n fel proper beauty guru fan hyn nawr. Nawr, pan weles i'r rhain yn cael ei defnyddio ar TikTok, oedd y person oedd yn defnyddio nhw I roi'r face mask arno, felly dyna be nes I. I fod yn hollol onest gyda chi guys, do'n I ddim yn impressed gyda'r rhain o gwbl. Oedd y ffordd oedden nhw'n mynd arno yn really wishy-washy. O'n i'n teimlo bod fi'n defnyddio mwy o gynnyrch na bod ni angen defnyddio. A yn fy marn I, pam ddim defnyddio dwylo. Allai'm gweithio chi pa mor gyffroeso ni pam nes I weld yr eitem nesaf yma, sef y sunset lamp. Ac o mam bach yw e werth yr hype. Mor hawdd I seto fyny, just USB plug yw e, gosod e ar ochr eich gwely chi, gole bant. Nawr I unrhyw un sy'n cael trafferth cysgu, mae hwn yn arbennig. Mae fe'n dod gyda remote control bach, so allwch chi newid y settings o'ch gwely yn hawdd. O'n I just mor impressed gyda fe. 5 allan o 5. What a vibe. Yr eitem ola nath nhw ddanfon I fi oedd y Music Star Projector. Nawr, o'n I'm yn siŵr iawn beth I ddisgwyl o hwn. Oedd e'n rhoi vibes eitha tebyg i'r sunset lamp I fi. Ond, mae yna gerddoriaeth. A honestly, pan droies I gole stafell wely fi bant a gorwedd na, oedd rhywbeth mor relaxing amdano fe. Allai ddychmygu eto os bod chi'n cael trafferth cysgu, bydde hwn yn
anhygoel. Good vibes, chi bo? Eto, mae hwn yn cael 4 allan o 5 gyda fi. A dyna ni am fideo arall. Gadewch fi wybod yn y sylwadau pa eitem oedd eich ffefryn chi. A fel fi'n gweud bob fideo, cofiwch i danysgrifio i hoffi'r fideo ac i wasgu'r glwch notification. Ond tan fideo nesa, ta-ra!